mõissab minu armust, sest nõrkuses saab minu vägi täielikuks. Nii ma siis kiitlen meelsamini oma nõrkusest, et Kristuse vägi laskuks elama minu peale. Jumalas ei värise maa. Murdu, ära hakka vastu, las kurbus võtab süle võimust, sest surma võimust ja väest sa üksi jagu ei saa, vaid taevasest väest saad jõudu. Ole kantud ta käest, ta ei pilla sind käest. Kuid ära enda jõule looda, sest üksi sa ei suuda, üksi kandes muudad ise koorma ainult raskemaks, aga sa saad aina tugevamaks, kui ma nõrkust mõistad ja näed, minust Jumala valgus läbi hakkab paistma, kui murdun katki. Anna raskus Jumalale, lase lihtsalt lahti, sa üksi ei suuda, kui surm su ümber maastikuid muudab, sinus endas järel pole piisavalt jõudu, et taluda teadmatust, seda hirmu ja õudu. Kuid kui mõistad oma nõrkustega, toida oma enese õigust või kõrkust, siis ärkab sust tõeline tugevus. See täielik mõistmine, ülim kogemus pöörabki lootusetuse kaljukindlaks lootuseks, kui vaid loodusest aru saaks. Me oleme kõrgemal loodusest, juhuslikkusest ja olelusvõitlusest, kui lähtume usust, kui liigume vaimus, kui mõistame ja rõõmust hõiskame, kõige väelisem Jumala vägi meist enestest kandub läbi. Selleks peamegi murduma, et saaksid tooma tuld me läbi, mida saatnud on looja, säravad tinglite vägi, valguse toojad, et valgust me läbi nüüd pimedusse voolaks. Mida sa teed, kui öö pimedaim tund on käes? Selles pimeduses enam käia ei näe. Sa vajad valgust, et leida üles uus imede tee algus. Susalda Jumalat, kes päästab suu, isegi kui rumalalt uskusid, et ise kõike suudad või et kõik on möödas. Ööd sa näed hääbumaas ja jäägu ta nüüd selja taha, surmgi jätab sind maha, sest elu on ülirohkesti, ülikülluslikult tulnud, kes on surnud, üles äratatakse. Valgus läbistab pimeduse, kärgatab see, kui pikse sähvatus, kui surma ähvardus surmale endale. Surm nüüd on surnud, elu on võitnud su endale, kes on murdunud, täielikult parandatakse, keda alandatud, kõrgeimale ülendatakse. Murdu pooleks, jäta oma mured Jumala hooleks, seda ta tahabki voolida sind kui vaha nii, et sa raskustes täielikult teda usaldaksid. Kas mõistad seda? Mitte ei muutuks uhkeks ja kõrgiks, sest nii teed enda ainult kalgiks, väliselt tugevaks, kuid seesmiselt jubedalt kardad. Vaid nõrkuses tema arm saab täiuslikuks väeks muutuda, kuidas võikski kokku puutuda kaks magneti poolt pluss laenguga. On aeg juba, et mõistaksid oma nõrkusest hõiskad siis, sest tema imetegev vägi mu läbi hakkab tööle, mind kannab ta läbi ka surmast, olukorrast, kurvast, haigusest väist, kui ma nõrkusest käigin ja enam ei suuda. Siis ainult oma suhtumist pean muutma. Surm koputab uksele juba, kuid nüüd alles elan ja elama hakkan, sest pingutamast lakkan, lasen lahtisest koormast, mida kandma ei pidanud mina, mis mind ilmaaegu koormas, sest võtsin kanda Jumala osa. Kui vaid inimene oleks nii osav, et Jumala tugevust enese nõrkusest ta mõistaks, siis kõik elu raskusi ta võidaks, sest kus lõpeb ta jõud, kus hirm ja õud teda halvavad, see juba ingrid ammu valvavad, et teda kanda, et oma kanda ei lööks ta vastu kivi. Mõistaks üks laps, täpsemalt Jumala enese laps, et täpselt nii nagu tema paps, nii ta isegi on loodud võidukaks, sest Jumala püha vägi tas eneses elab, seda igal hetkel meisse ta valab. Kui hirmgi halvab suu, ära lootust kaota eal, vaid tea, su elu rooliratas on ülem valitsejast Jumala käes, kui oma elu talle usaldad, küll sa veel näed. Me seisame kindlalt, sest pind me all ei värise. Kui ka kõik ümber katki käriseb, siis meie ei värise, sest teame päriselt, et oleme Jumala väes ja tema on meis, ta kinni hoiab meil käest ja päästab meid raskustest. Kui ka surm püüab läbi murda suksest, siis hirmu asemel usuga vasta ja vaata, kus Jumal su nõrkuses tugevuseks saab. Seda kirjeldada sõnadega ei saa. Seda tuleb kogeda. Ainus, mida ütlen, Jumalas ei värise.
maa.